What is meaning? Graph is of current versus omega by omega 0. Peak is observed means maximum current pass is when omega by omega 0 equal to 1. And that we call resonance. What is Q factor? Full name of Q factor is? Am I audible? Yes, sir. Yes, sir. What is full form of Q factor? Quality. Quality क्वालिटी. factor. किसकी क्वालिटी? Bandwidth. Resonance. Resonance की रेजोनेंस की क्वालिटी. सर ऐड करो ना। दिया ठक्कर, खुशी पटेल, उपासना देव के. सर यस. सर एमसीबी में मैंने जो फिजिक्स के क्लास एक दो अटेंड किए थे लास्ट में, उसमें नॉट अटेंडेड लिखा। टेंशन नहीं करने का. ये बड़े बड़े सॉफ्टवेयर में छोटी छोटी बातें होती रहती है. सर आप डेली रोज शेड्यूल करोगे ना तो दिखेगा एमसीबी में, मैंने देखा। ऐसा. हाँ, लेट्स सी. शेड्यूल करके रखते हैं तो नहीं दिखता। अभी बिफोर योर एग्जाम स्टार्ट MCB हैज़ टू एंटायरली सेटल डाउन. देयर शुडंट बी एनी हिकअप्स. ओके. दूसरा क्लासरूम पे एग्जाम ले ली थी। हाँ वो तो या लेट अस सी. ये भी है। नहीं, अभी देखो, लिसन टू मी. ऑल ऑफ यू आर टुडे जॉइनिंग थ्रू. हाउ मेनी यू आर जॉइनिंग थ्रू MCB? सर मैं नहीं ज्वाइन हुआ एमसीबी से। Those who couldn't join through MCB, one is Achyut, one is second Shivam, third Darshan. सर आज अपडेट उसे के बाद ज्वाइन तो अच्छे हो से जाता है join पर उसमें बहुत प्रॉब्लम होता है। हाँ, ओके. MCB में बहुत कहीं होता है. हाँ और MCB. उसमें ना स्क्रीन जूम के जैसी अच्छी और क्लियर नहीं होती है। Hmm. भी सर MCB से ज्वाइन नहीं हुआ. मैं भी। मैं अभी मतलब it was possible to join or it was not possible? सर वर्क पॉसिबल बट क्वालिटी जूम जैसी नहीं आती। अच्छा. Vidhi, you joined through MCB No, sir. सर directly. Okay, you are के not. पीछे वो नंबर्स लिखे हैं ना, वो सारे एमसीबी में। सर सिर्फ 8 ही लोग एमसीबी से ज्वाइन किए। मैं बोला ना सर डेली शेड्यूल करोगे तो दिखता है लिंक, नहीं तो नहीं दिखता। नहीं मगर लिंक तब दिखता है पर एमसीबी क्रैश हो रहा था आज जो सुबह मैंने अपडेट किया उसके बाद थोड़ा अच्छा चला। सर नहीं मतलब सर इंग्लिश के लेक्चर में भी क्रैश हो गया, मोबाइल से क्रैश हो गया। अच्छा. सबने अलग अलग प्रॉब्लम समाज। अरे सर अच्छा इंटरनेट हो तो अभी एकदम सीख जाता है एकदम। हाँ और कंप्यूटर की मेमोरी है ना वो बहुत ले लेता है। मेरी 6 GB रैम है ना तो वो कंप्यूटर एक बार तो हैंग ही हो गया था एमसीबी की वजह से। अरे देखो, right now I am using a dedicated camera. There are two cameras attached. I am the host. Video recording is going on. PDF file is open. Zoom is running. I am doing screen sharing and I am running the class on. सर कभी कभी होता है एमसीबी चालू होता है और बाजू में कोई दूसरी विंडो या फिर कुछ भी ओपन व्हाट्सएप वेब भी ओपन होता है तो भी क्रैश हो जाता है। ऐसा. सर पर उबंटू तो लाइट वेट है ना, विंडोज हैवी है. हाँ उबंटू लाइट होता है। उबंटू तो लाइट वेट है अच्छा. पूरी ऑपरेटिंग सिस्टम. लेकिन मैं ये BSNL से क्लास अभी कंडक्ट कर रहा हूँ. क्रैश होने का आप भी थोड़ा पे जाके तो हो जाए। अभी जैसे अभी आप अचानक फिर आप पिक्सेलेटेड हो जाते हैं। अच्छा. भगवान जैसे सर विष्णु भगवान जैसे होते हैं आप। अच्छा, वो disappear and reappear. Does it happen every day or today only it's happening? नहीं सर कल भी हुआ है। रोज होता है सर पर हम लोग चला लेते हैं ना। चला लेते हैं ना. आप लोग बहुत दयालु हो.
चला लो, मेन तो स्टडी ठीक से चलना चाहिए, मैं जो लिख रहा हूँ वो ठीक से दिखना चाहिए। वॉइस लैग हो रहा आपका वॉइस लैग हो गया। आपने अभी राइटिंग नहीं किया, अभी अचानक से आप सीधे देखने लगे। अच्छा, वो जादू। Okay, let me stop my video and let us hope that audio quality gets improved and we come back to physics, and which we were discussing that better resonance is the resonance where the peak is narrow and there could be confusion, so we decided the rule that width of the peak should not be any width of the peak. सर हमें सिर्फ काला काला कुछ दिखाई दे रहा है। ऐसा स्क्रीन शेयर नहीं किया मैंने, बीच में बंद कर दिया था। तो चैट में कौन आया? वॉइस इज लैगिंग। अरे आप लोगों से ज़्यादा तो हम बिजी है। हाँ वो तो कहा ना गीता मैम ने अच्छे से समझा दिया। ओके, नाउ आज शिवम को बहुत अच्छी तरीके से सर शिवम पे फायर हो गया। अच्छा, शिवम बीच में आ गए। अच्छा, अपने मैडम ने हाथ साफ कर लिया, पर्सनली होते तो थोड़ा और अच्छा था। नहीं नहीं, मैंने तो सिर्फ इतना ही कहा था कि वो थोड़ा जल्दी शेड्यूल करो ना क्लास। ठीक तो है। अच्छे से ये कौन सारे रज बंद करो ये सब। रज, keep your mic in mute mode, okay? Maybe your younger brother. बंद कर दे। ये कौन है भैया? ओके, सारा का पता नहीं सा सुन लिया। अभी माय वॉइस इज फाइन। Okay, now Q factor is decided by reciprocal of width of the peak. तो उसके लिए हमने रूट ऐसा डिसाइड किया था कि we'll choose the width from those points where value of current is root 2 times smaller than the maximum value. And I left with one question, that why only this rule? Why not divide by 2, and that should be considered. That was left to you for brainstorming. Now here, from this two figure, it is clear that here peak would appear bigger in size, whereas here it is shorter. So this is better quality resonance. Then we had Q factor formula, omega 0 by delta omega. What is unit of Q factor? Unitless. After deep mathematical thinking, you will come to know numerator is radian per second, denominator is also radian per second, and so it is unitless. Okay. And now there is one long derivation of Q factor in text. I told you to go through that, and I am sure that you have not gone through it. Am I right? Say yes, sir, you are right. Okay. अभी आज जो डिस्कस कर सीबीएसई वाले आगे बोलते हैं कि और कौन से नहीं, अभी तक तो कुछ अपडेट नहीं है। इस चैप्टर में से तो कुछ भी नहीं निकाला है। नहीं, 6 वाले में से कुछ नहीं निकाला, इसमें से निकाला है। क्या निकाला है? पता नहीं, मैंने 2 दिन पहले ही निकाला है। नहीं निकाला है। ओके, दिस डेरिवेशन आई हैव लेफ्ट इट फॉर यू। ओके, ये Q इक्वल टू ओमेगा 0 L बाई L, राइट, और से डेल्टा ओमेगा इक्वल टू R बाई 2L. दिस इज फॉर यू, प्योर मैथमेटिक्स, some saving time on the physics part.
फैक्टर में से वो वॉटलेस करंट और पावर फैक्टर है। वॉट लेस करंट एंड पावर फैक्टर, हाँ लेकिन पावर है, पावर इन एसी सर्किट है। हाँ The wordless current is a very small point, और ये important है, पता नहीं निकाल दिया तो निकाल दिया। Okay, what we are going to discuss is power in AC circuit and the power factor. Okay, so if you are going to go in electrical engineering and electronics engineering, this topic again you will be studying. The whole RLC circuit you are going to study, but you will have parallel combination also you will be studying. Okay, now let's understand from text. V equal to Vm sin omega t. What is it? इंस्टेंटेनियस वोल्टेज। Voltage, AC voltage supplied to which type of circuit? RLC। Series RLC circuit. Okay, because of that voltage, this is current. What is the meaning of Vm? What is maximum voltage? Then what is V? इंस्टेंटेनियस। Instantaneous. As t will change, the voltage value is going to periodically vary, sinusoidal way. So this is instantaneous value. What is omega? सिंगुलर फ्रीक्वेंसी। T, टाइम। Im मैक्सिमम करंट। and phi, फेज डिफरेंस। phase difference between voltage and current. So Im value was Vm by Z that we have derived, and phi is tan inverse Xc minus XL divided by R. This is all known values. Now instantaneous power we can get if you multiply instantaneous values. So V and I are instantaneous values. Multiply them, then you get sine into sine. फिर यहाँ से जो यहाँ आने का है, again mathematical steps, I'm not explaining that part. You will find it in the appendix of 11th standard textbook also, which trigonometric identity is used. Maths group students will not have problem. Bio group students will try to work out on their own. Bottom line is instantaneous power is Vm Im by 2 cos phi minus cos bracket twice omega t plus phi. What I have left is from how to go from this step to this step. Okay. So what we have is P equal to Vm Im divided by 2 bracket cos phi minus cos 2 omega t plus phi. But is this the formula that we need, or we are interested in average power over a cycle? Shall we finish here that okay, what we wanted we got, or should we find average power? Means power over a cycle. Which is more appropriate? Average power. Average power. Because see, as t will change, the whole parenthesis would change, and power will change from instant to instant. So when power is changing, better you talk about average power. P. How do you get it? By taking average of P. So then you have to find average of Vm Im by 2 inside bracket average of cos phi minus average of cos 2 omega t plus phi. Fine? Okay. Therefore, average power equal to, now Vm and Im, these are the maximum values. They have nothing to do with time. So they are constants. So you can take them out. Vm Im divided by 2. Okay. Phi is phase difference. Phi phase difference depends upon
tan inverse xc minus xl by r. So these are constants. So phi is also constant. So it has nothing to do with time. So this is cos phi. Minus, I'll write 0. How dare I to write 0? cos Average of cos theta. Yeah, cos varies from -1 to 0 to +1. So average लेने के लिए जाएंगे तो आंसर हो जाएगा 0. We have studied earlier also that average of sin theta, average of cos theta is always 0. So we are left with average power equal to, I can write Vm by root 2 Im by root 2 into cos phi, right? So P equal to Vm by root 2 is Vrms, this is Irms into cos phi. This is power in AC circuit. Okay? Any doubt? Now cos phi is given special name power factor. Why is it called power factor? क्योंकि वो पावर डिसाइड करता है वो फाइव को। हाँ, तो VRMS भी तो पावर डिसाइड करता है। लेकिन वो कांस्टेंट है। नहीं समझ रहे साहब, VRMS IRMS cos phi. Okay, so why we are not calling VRMS as power factor? कांस्टेंट हो गया। तो cos phi भी तो कांस्टेंट है। ओके, चलो अभी इसको समझते हैं। मान लो VRMS is 220 volt, IRMS is 1 ampere. This is that AC source. You connected this kind of source to a resistor only. Specification of the source are this. Okay, what is phi for resistance? Hello, my blood pressure is increasing when you don't answer. Yes, brother. What is value of phi for 0 0? 0 कैसे आया 0? सपोज पता नहीं है एग्जाम में, कैपेसिटर और है ही नहीं ना, तो इम्पीडेंस नहीं। और ये भी phi इक्वल टू टेन फाइव tan इनवर्स XC माइनस XL बाय R. XL नहीं है, XC भी नहीं है, 0 by R is 0. 0. टेन जीरो जीरो। और यू कैन ऑल्सो से V and I are in phase. ये हमारा वेरी फर्स्ट डेरिवेशन था कि वोल्टेज एंड करंट आर वेरिंग टुगेदर, सो फेज डिफरेंस वाज 0. सो व्हाट इज cos phi? जीरो 0 or 1? 1 1, वन। right? 1 So this is PF. I'm writing PF for power factor. So if I now write power, it is 220 into 1 into cos phi, which is 1. So answer is 220 watt. So how much power is consumed in your resistor? 220 watt. Same source, an inductor in the circuit. सर वो लिस्ट बीच में आ तो पार्टिसिपेंट लिस्ट अभी चला गया. Okay. Okay, now what was here phi? This class and then again one class, 12:55. Okay, I'll see you after that. 5/2 Phi equal to pi by 2. ये पता है कि वोल्टेज वॉज लीडिंग द करंट बाय पाई बाई 2. यस सर. ये कहाँ से आया था? phi equal to tan inverse
क्या था? XL only divide by 0, undefined, pi by 2. This what you have to remember, that under which condition voltage leads or lags. So what is cos phi? 0. Power factor is 0. So now what is power in the circuit? Voltage into current into power factor 0. It means no energy is consumed in inductor. Okay, and that current is called wattless current. You are controlling the current with the inductor, but inductor itself doesn't consume any energy. We have discussed that earlier, that as it doesn't consume energy and still controls the flow of current, it is an effective way of controlling the current. Somewhat similar is a capacitor. See, phi was minus pi by 2. Power factor cos phi is again 0, and power is 220 into 1 into 0 equal to 0. In capacitor also no power is consumed. Are you getting it? And had there been any other XYZ circuit, I am giving one example for your understanding. This is RL in series. Then what is phi? Tan inverse. You have got only XL divided by R. This will be the power factor. Okay, you will not have 0 or 1. Its value will be somewhere in between. Suppose you have got resistor and capacitor. What is phi? Tan inverse XC by R. If you have got inductor and capacitor, what is phi? Tan inverse XC minus XL divided by 0. So either plus pi by 2 or minus pi by 2 answer would come. See, from this single formula all things are popping out. If you have to name any two formula which is very useful, one is Z equal to root of R square plus XC minus XL square, and second is phi equal to tan inverse XC minus XL by R, to solve many of the questions. Are you clear with that? Yes, sir. Yes, sir. This is 7.7 is, if I go for explaining one whole period it will take. If you might be knowing somewhere in market they sell power saving devices, power saver. It is available on internet. वो होते हैं So what you have to do, just plug it in your home, it saves power. कैसे? Just you do some research, you will come to know that it's a hoax. It doesn't save power in the real sense. Okay. But if you are running an industry, listen to this carefully, this information you won't get anywhere else. Then GB people checks what is the power factor of the power consumption in your factory. Okay. And your power factor, क्या हो रहा है? आवाज चले आवाज चला गया, आवाज लैग हो रहा है. Okay, now how it is now? Okay, so GB people will come and check the power factor. If power factor is low,
It means large power loss, cos phi in the transmission line. Okay, and then they charge you extra. Okay, so that is quite a mathematical topic. Power factor can be improved by the use of capacitor of appropriate capacity in the circuit. This again abrupt, not clear. If you have got inductive load, then you have to use capacitor. So if you have got electric motor or fan, they are called inductive load, and then you have to use capacitor, so that power factor can be controlled. Okay, now look at the solution. P equal to IV cos phi. So here remember, I stands for RMS value and this capital V means RMS value. So if you connect voltmeter and whatever the reading it shows is RMS voltage and ammeter reading is RMS current. Cos phi is power factor. If cos phi is small, you need to provide more current, right? And how many minutes left? 2. So connect one eye field. I'll teach for 10 more minutes and then okay. If power factor is small, then this will lead to large power loss, I square R in the transmission. If you purchase any electric bulb, no, LED bulbs especially, they would written power factor. So it is around 0.97 or 0.89, something like that. So higher the stars, higher will be that fractional number, right? I don't have here, otherwise I could have showed. Sir, Yes. सर ये नहीं समझ रहा कि cos phi काम है तो फिर करेक्ट Cos phi is small. Okay. Now actually which is not, they have not mentioned, certain power returns back. You only can increase current accordingly. It is not fully correct. That's why I said that its explanation needs lots of elaboration. I'll need at least half an hour to explain that part, and that needs phasor diagram explanation. Okay. So if cos phi is, हेलो, हाँ मैम, हाँ जी बोलिए, क्या बात करते हैं? ओके, इन कनेक्शन विथ सेटिंग ऑफ पेपर, हम्म हम्म हाँ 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 सो मैं 1 o'clock फ्री होऊंगा. ओके, if you can call them, I'll be free after 10 minutes. हाँ ओके, तो 10 minutes के बाद हाँ, अगर उन्हीं को मैं, if I can talk to them directly, हाँ ठीक है, हाँ 12 to 12:15 ठीक है, हाँ हाँ ठीक है, हाँ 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 ओके, हाँ हाँ. Ninth grade teachers beat me between 12 to 12. ठीक, ओके ओके फाइन, हाँ ठीक, ओके थैंक यू मैडम. एक काम करશો ધર્મેશ સર, શાલ્વી મેડમ, જ્યોતિ મેડમ અને ઉર્વી મેડમ ત્રણેયને 12 થી 12:15 વચ્ચે ફિઝિક્સ લેબમાં આવે હા. કઈ હશે અરે સારું હું ગ્રુપમાં મેસેજ મૂકો પણ ટાઈમ નથી એવું છે હું કરી લઉં મેડમ. સંગીતા મેડમ જોડે હશે ને નંબર? ને હું
अरे रिजॉइन નંબર તો છે મારી પાસે. હા. મને આલો છે તો હું ફોન કરતો તમારો ટાઈમ ના હોય મને બતાવી દો ખાલી We'll see. Science teacher. લખી લઉં ટાઈમ 12 to 12:30 15 ડેટ મારો આજની થઈ ગઈ એક કામ પતું ન હોય તો બીજા 10 કામ આવીને ઊભા રહી જાય છે, એવું થાય છે. सर लॉग का इंटीग्रेशन क्या होता है? क्या लॉग एक्स का इंटीग्रेशन log ln x 1/x 1/x क्या होता है log? I don't know. Log x is a constant, no? Log x. तो ये स्टैंड इंटीग्रेशन तो होता होगा. हम्म. मैथ्स के 7 चैप्टर में दिया है. दर्शन पार्शियल फ्रैक्शन से ट्राई कर इनटू 1 करके 1 को इंटीग्रेट कर और ln x को डिफरेंशिएशन में रख. Okay, now we are discussing that point. I haven't shared my screen. If power factor is small, it means either you are having hello, yes please, yes Pratham. Okay. हाँ. हाँ, okay, I'll do, but right now I'm in a class. Okay. Cos phi equal to 0 if you have got inductor और कैपेसिटर. उस टाइम पे जो करंट का जो है आई आइदर लीड्स और लैक्स द वोल्टेज एंड देन you are returning current back to source.
Okay, and because of that then the wire gets heated up. अभी होगा क्या कि आपका मीटर तो पावर कंजप्शन ज़ीरो दिखाएगा क्योंकि आपका पावर फैक्टर ज़ीरो है, बट एक्चुअली यू आर कंज्यूमिंग पावर, right? So this leads to problem in the wire, and so MGVCL charges you extra for not maintaining power factor. So इसका एक पूरा लंबा स्टोरी है, टेक्निकल स्टोरी है, वो कभी उसके लिए स्पेशल एक मीटिंग करेंगे टू मेक यू अंडरस्टैंड दैट जो पावर जो ये बोलते हैं उसको पावर सेवर जो मिलते हैं मार्केट में, रियली दे आर हेल्पफुल और नॉट, और कुछ मिलते हैं 500-600 रुपये में मिलते हैं, whether they are good enough, do they really do power saving, उस पर बात करेंगे. लेकिन ना बस I'm winding it up. Yes, anything else? No. Okay, then let me assign some work to you. Yes. So you'll be able to work out example 7.8. 7.7 I'll elaborate. Okay? ओके सर. Okay, so over and out. I'm concluding the meeting and